15,000 na mga bagong lisensyadong paratukdo ay nanumpa sa pigconducer na oath-taking ceremony para sa mga nakapasar sa September 2023 licensure examination for professional teachers kay nakaaging Domingo na pigconducer sa Albay Astrodome sa Legazpi City. Saro sa 5,969 nanumpa ang person with disability na si Jonathan Alicando. Storya niya, antes makapasar, 2 beses man siyang nagpalyar na maipasar ang eksaminasyon. Sa ibong kaini, bilog man girarayan sa iyang paglaom na magiging lisensyado siyang paratukdo. Sana wag silang mapagod humarap sa hamon ng buhay. Kasi ang hamon ng buhay ay parte ng ating pagkatao. Wag sana silang mapagod na harapin ang mga pagsubok. Wag sana silang mapagod na makilaban sa buhay. Kabali man sa mga nanumpa si Ronalyn Bitago kan Bicol University Tabaco Campus na rank 10 sa September 2023 licensure examination for teachers. Very happy and thankful as well kasi po matagal kong pinangarap na maging isang licensed professional teacher and now I have taken my oath today. It feels surreal po and I'm proud of myself and sa family ko na tumulong sa akin through this journey po. Siring ninda Jonathan asin Ronalyn, nanumpa naman si Erickson Basmayor. Sa sarili kasi siguro lahat naman tayo is nag-doubt. There's a moment in our life na nag-doubt tayo but the most important thing is naniwala and nag-try tayo. Even ako, grabe yung doubt ko sa sarili ko but since na maraming naniniwala sa akin, yung kaibigan ko, yung family ko and para sa future ko na din, kailangan kong ipasa. Gikan pa sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon ang mga nanumpang bagong paratukdo. 4,067 sa nasambit na bilang ang nakapasar sa secondary education asin 1,902 naman sa elementary education. Sa mensahe ni Professional Regulation Commission Bicol Director Sharolo, laom niya na gamiton kan mga bagong paratukdoan sa indang propesyon sa matanos na paagi asin magin panalmingan man kan mga masunod pang henerasyon kan mga paratukdo. As teachers, you are unique among all the professionals in our country, and indeed in the entire world. In your hands, you hold the keys to the doors of knowledge and wisdom. Mientras tanto, kasabay kan aktibidad, pigtawan manin pagbisto ang mga top-performing universities sa rehiyon. Arog kan pili asin Calabanga Campus kan Central Bicol State University Camarines Sur asin Sorsogon State University. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.